Le soleil se lève sur la savane africaine, un lieu où la vie est une lutte constante. Ici, chaque jour est une bataille pour la survie. La loi de la savane est écrite dans la poussière et le pas silencieux des prédateurs. Elle régit chaque brin d'herbe et chaque battement de cœur. La gazelle boit, les oreilles frémissant au moindre son. Le zèbre broute, sachant que la paix peut se briser à tout moment. Une ombre, un bruissement, une odeur, signaux de vie ou de mort. Ce monde est fait de faim et de survie, non de bien ou de mal. Un troupeau de gnous se déplace comme une rivière, poussé par l'instinct. Leur voyage est semé d'embûches, crocodiles, lions et une tension omniprésente. Chaque pas est un risque, chaque décision, critique. La savane est la vie à l'état pur, non filtrée, belle mais forgée par la nécessité. Le sprint du guépard, l'unité du zèbre, des stratégies contre des menaces constantes. Ici, la sentimentalité n'a pas sa place. Seule la dure réalité de l'existence. Vivre un jour de plus est la seule victoire. Alors que le soleil monte, la lutte recommence. C'est l'essence même de la savane. Pour les brouteurs, la vie est une danse de vigilance. La gazelle de Thomson est conçue pour la conscience et l'évasion. Ses yeux et ses oreilles sont à l'écoute du moindre son. Elle mange par courtes rafales, toujours à l'affût du danger. Le zèbre compte sur la puissance du troupeau, une masse confuse de rayures. Leur sécurité réside dans une vigilance partagée. Même le puissant buffle forme un cercle protecteur contre les menaces. Dans ce monde, chaque sens est aiguisé, chaque instant une leçon de survie. Ils vivent en état d'alerte, comprenant la beauté et le danger de leur monde. Les prédateurs incarnent la puissance, pourtant leurs vies sont pleines d'incertitudes. Le lion, le guépard et le léopard vivent sur le fil du rasoir. Une lionne peut passer des jours à traquer sa proie, son succès n'est jamais garanti. Chaque chasse ratée coûte de l'énergie, la rapprochant de la famine. La vitesse du guépard est un don fragile, vulnérable aux plus grands prédateurs. Même le léopard fait face à des défis, territoire, nourriture et blessures. La vie d'un prédateur est une pression constante et la peur de l'échec. Le chasseur est aussi chassé par sa propre faim. Leur existence est un témoignage de résilience et de la volonté implacable de survivre. Dans la savane, la puissance n'est pas la facilité, c'est une lutte constante. La vie du prédateur est une danse avec le danger, une quête de survie. Les prédateurs de la savane nous enseignent l'équilibre délicat de la vie. Dans la savane, la mort fait partie d'un cercle continu. La proie d'un lion nourrit la fierté, soutenant la vie. Une fois rassasiés, les hyènes et les vautours poursuivent le cycle, ne laissant rien se perdre. Les insectes et les bactéries décomposent les restes, restituant les nutriments au sol. Ces nutriments nourrissent les herbes, soutenant de nouvelles générations de brouteurs. Le cercle est complet, un système autosuffisant. Ce grand cercle est la loi fondamentale de la savane. Le lion n'est pas mauvais, ni le zèbre une victime. Chacun joue son rôle. L'énergie circule du soleil à l'herbe, du brouteur au prédateur, maintenant l'équilibre. La mort est transformation, le prix de la vie. Chaque créature la paie pour que le cercle tourne. La savane n'est pas que cruauté, c'est une beauté profonde. La vie s'épanouit avec résilience, repoussant la mort. Après les pluies, le paysage se transforme en un vert luxuriant, une célébration du renouveau. Les troupeaux deviennent forts, de nouvelles vies émergent, un témoignage de résilience. Des moments de paix, girafes au crépuscule, éléphants à un point d'eau, équilibrent la lutte. La beauté de la savane réside dans les contrastes, vie et mort, paix et violence. La résilience, la solidarité et l'amour sont des expressions de la ténacité de la vie. La beauté se trouve en affrontant l'adversité avec force et grâce. La savane nous apprend que les défis créent la beauté. C'est un monde beau grâce à ces défis. Nous vivons loin de la savane. Pourtant, nous faisons face à nos propres luttes. Nos défis sont des prédateurs. La peur, le doute, l'anxiété. Ils testent notre volonté, tout comme un lion teste une gazelle. Nous trouvons la force dans le nombre, le soutien dans nos communautés. Nous apprenons la résilience, nous adaptant aux changements comme les herbes de la savane. Nos vies équilibrent risques et récompenses, lutte et paix. En reconnaissant ce lien, nous voyons les défis comme une partie de l'expérience humaine. Notre savane intérieure nous apprend à affronter nos peurs avec courage.
nous apprenons à nous adapter, à tenir bon et à avancer. Nos luttes sont universelles, partagées par tous les êtres vivants. La savane nous enseigne le courage. Le courage n'est pas l'absence de peur, c'est l'action, malgré la peur. La gazelle boit au crépuscule, consciente du danger, mais doit vivre. Le courage, c'est faire ce qui est nécessaire, avancer dans l'obscurité. Nous faisons face à notre propre obscurité, à nos obstacles et à nos peurs. La savane nous rappelle que même la plus petite créature trouve la force. Le courage, c'est postuler à un emploi, avoir des conversations difficiles, recommencer à zéro. La vie exige du mouvement, de faire un pas vers l'inconnu. Le message de la savane est la persévérance, un cycle de lutte et de renouveau. Nous faisons partie de quelque chose de plus grand. Nos luttes ne sont pas uniques. En nous inspirant de la nature, nous trouvons la force. Nous apprenons la vigilance, la résilience et la beauté dans la lutte. Nous faisons le prochain pas, même quand c'est difficile. Comme la savane, le soleil se lève à nouveau, offrant une nouvelle chance. Chaque nouveau jour, nous avons une chance de vivre.